16th March एबाके 17th March ni bisingono TTAADC Tribal Autonomous District Council ni chongmari saklai rejagai mano aboni yagolo 10th April ni sekangno chongmari pai thangnai hinai khnawi tongo tabu kok hengke haise o chongmari o duita mukho dhara kainai bodolni chobang nai political parties kabangma tongphano kaini wansok mungni chobang nai kaisa wansok mungka hani busati prasarok sakni hawano busa kotoi hayengi thangka sakni hawano korei bigrangi thangka sakni hawano satok jaginai thungjaginai political economic social rights mani yangi thangka abono muthangai narangnani te abono kifeli tobunani te tiprasani future generation no future generation no develop te secure klainani choba je choba ni leadership rubui tongo chini bubagra pradot bikram kishore manikko te babai sangka tiprasani generation te tiprasani future te tiprasani manthai sokteno kasoi kebanginai tiprasano sokmor soknani choba ge o duita wan sokmung tiprasano sokmornani wan sokmung te tiprasano orniwo gothang tonoi narnani wan sokmung o duita wan sokmung bisingo choba enke ayango mukho netritwa roi tongo chini borom grang manik sa tiprasano sokmor thani ge bonote choba oi tongo ge o dol noini chobang nai oro ngaro bisingo tiprasano sokmor nani kabang bodol tongphano o dol noini mukho chobang nai enka a jagao tabuk chini tiprasa voters rok char bagi bibokto egengkha tiprasa yok sanan musungoi jespanung tongstong yognan nangnai yognan bagai bubagrano soi chono tuidulnai ge bubagrano chungloge marnai je kono situation no tei babai sangka na bubagra dofano phiok mande tong manye de tong abo nainani kogya apatato je manmani jaga kicha misa ajoinai boini khitongoi phano kisa misa saksai chung srapsani tongthok mono tongthogoi nagarna nijeni pocketo rang puisa kring tongmano solution khlai nagarna amhai wansok mungo nijeni dofano phano sokmornani je chatiyo goi tongnai borni logo tongoi phano ang saksai chungni hamkhrai tobgana amhai wansok mung enke o duita group no nai tongotei dolsa যেদিকে বদল কবা বরকে কোন ওয়ানসক মুং করে এবং যেদিকে দল কবাং দফানো মুথাংনাই ফংথং দফানো সকমরনাই ফংথং যেদিকে দল কবাং আইং দিকে যেদিকে দল কবাং দিকে হাইনো নকজাগি তংকে পাইখা আমহাই ওয়ানসকনাই দলসা তঙ্গো নিকা আর বেসিংতেই দলসা তঙ্গো দালালি খাইনাই আমহাইবো চিকন সাকাইসে গ্রুপ তঙ্গো আবো জাতি দে সাইমিয়া দফা দে সাইমিয়া কমরনাই দে সাইমিয়া বড় থাঙিনাই কিছে মিছা ইয়াং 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 খাইনাই রাং রকসাই মনো ইয়াং ইয়াং ব্ল্যাকমেল খাইছাই মনো আমহাই ওয়ানসক মুং Okay, kisa misa mo khai mono. Niko omo hai circumstance tabok TTADC chong maring nai. Abon bagai wan sok de bokrogo zurrodi tini dofano muthangna ni bagai je bubagra chatiyo goi tongmani. Tai chini future generation muthangjana ni je choba khlaijagai tongmani. Abono sung folok mani de sakok no naki saksai chung srapsani tongthok mung no bolaina bagai nai ba tongthok mung rutugoi de manno hinai nai dofano sokmor nani je chaitok mungo de loger laima chano ba yang yang khaine dalali khainai haino dalali ngdrop de chugno naki biang dige bodol bangko aing dige na hain tongma chaw hini wan sokma de chano orno kicha wan sok de deeply o je dolburi ni bisingo bo jaga nang khobjak wan sok de noro ki soi dofano de hamjang nai o de wan sok khobjak naki jedige dol bang yang dige tongna hinai de wan khobjak naki dalali khai je yang rang bigana oro kisa misa ekhre gana ni dalali khai ne do khobjak naki dofano sokmori phano dofano sokmor bodolo tongai phano ang kichicha o jaga sarapsan tongthomung de rutugoi manno hinai wansonoi do khobjak nungbo jaga khobjak sabo bo jaga khobjak comments khai salai hambai